Osian y garfan wedi chyhoeddi y ddwy gêm fawr yn agosau. Ar y cyfan mae garfan edrych yn gryf, ond dim Joe Allen. Faint o golled yw hynny? Ie, mae'n gollad methu Joe oherwydd anaf sydd yn dipyn o siom oherwydd mae o wedi sefyll allan yng nghanol y cae ni yn ystod y gemau rhagbrofol yma. Felly na ni golli brofiad o'i allu yng nghanol y cae. Ond da ni'n gwybod yn ystod y 10 gêm sydd yn y gemau rhagbrofol yma, da ni'n wedi golli chwaraewyr gwahanol ar adegau gwahanol dros gyfnod o bron i 2 flynedd o gystadlu. Felly mae Joe methu allan, ond fe rhaid i rywun arall gamu mewn i'r bwlch ac fydd o'n gyfle i rywun arall fod yn cael y cyfle yna i fod yn perfformio dros Cymru a gobeithio yn dod ar canlyniad ydyn ni angen allan o Cyprus. Braf gweld ambell i enw ifanc yn y garfan hefyd, Tom Lawrence, a rhywun i dod ifancach na fe, Jordan Williams mewn yna. Mae'n rhaid bod hi'n gyfle cyffroes y ddau na yn ymuno'r garfan ac yn y cyfnod yma hefyd. Ie, mae'n gyfle iddyn nhw, oherwydd pan maen nhw'n barod, mae'r drws yn agorad. Dyna ydy'r athroniaeth, dyna be mae Chris Coleman fel rheolwr isio. Ac mae Tom, wrth gwrs, wedi bod yng Nghaerlyr, ddim wedi chwarae lot, ond drwan wedi mynd ar fenthyg i Blackburn Rovers, wedi dechrau yr wythnos dwytha, sydd yn bwysig i gael munudau ar y cae a chwarae gemau pan mae rhywun yn ifanc. A Jordan Williams, wrth gwrs, wedi chwarae 5 gêm i Swindon yn barod y tymor yma. Mae o'n ar fenthyg am y flwyddyn o Lerpwl. Felly mae'r chwaraewyr yna wedi bod yn y garfan o blaen. Mae Tom wedi bod yn y garfan am dipyn. Mae Jordan wedi bod yn y garfan o blaen, felly da ni'n gwybod be maen nhw'n gallu wneud. Ac fydden nhw'n gallu setlo mewn a ffitio i mewn yn berffaith. Y gêm ddiwethaf, wrth gwrs, yn dod ar ddiwedd tymor, Gwlad Belg. Faint o wahanol bydd hi nawr bod hon yn dod cwpl wythnosau mewn i ddechrau'r tymor. Le mae'r chwaraewyr arni? Ie, hollol wahanol, oherwydd diwedd tymor i ddechrau tymor. Y camp dwytha di'r hira da ni rioed wedi cael, bythefnos gyfan efo'n gilydd. A hwn fydd y camp byrra fydda ni wedi cael cyn y gêm gyntaf, rwy'n bod ni'n chwarae nos Iau. Felly a'r chwaraewyr yn dod at ei gilydd nos Sul, ond nifer o chwaraewyr, nid yn unig di chwarae dydd Sadwrn, ond hefyd dydd Sul. Ac felly mae'r dydd Llun a dydd Mawrth, ychydig iawn o waith paratoi allan ni wneud ar y glaswell yn dilyn hynny. Ac wedyn ar y dydd Merchar ydyn ni'n trafeilio. Felly mae'n gamp byr o ran y paratoada, ac felly mae'r ffordd o gael y negas yn ar draws a ffordd fydda ni'n paratoi yn dra gwahanol i sut ydyn ni'n paratoi yn erbyn Gwlad Belg. Yw'r ffaith bod chi wedi chwarae nhw blaen hefyd, faint o yw hwnna'n help neu yn fenywaniaeth mae hwnna'n neud? Wel, mae'n gallu bod yn help. Da ni, wrth gwrs, wnaethon ni lwyddo i ennill y gêm gyntaf, ond wastad pan ti'n chwarae tîm yr eildro, mae hi'n gallu bod yn anoddach oherwydd maen nhw'n gwybod llawer mwy amdana ni fel gwrthwynebwyr. Ac pan wyt ti'n chwarae yn erbyn hyfforddwyr a rheolwyr o'r safon ycha, yna wrth gwrs mae wastad yn gallu bod yn anoddach. Yr eildro, da ni'n chwarae nhw, fi o'n i'n ffodus i gipio'r 3 phwynt gartra, ond da ni'n gwybod fod ti'n mynd i fod yn dasg dipyn gwahanol allan yng Nghyprus y tro yma. Mae'r gêm di disgyn yn gredig iawn i'r cefnogwyr, bydd yna gefnogaeth rhyfeddol allan yna ar hyn o bryd. Bydd hi'n braf gweld gymaint yn teithio i ddyn yn y tîm. Bydd sydd yn gret, mae'r cefnogwyr wedi bod yn arbennig yn ystod y gemau rhagbrofol yma adra. Wrth gwrs yn Stadiwm Caerdydd mae wedi bod yn anhygol, ond hefyd oddi cartra, a mae o wedi gwneud gwahaniaeth. A mae'r chwaraewyr, mae'r agosatrwydd yna rhwng y chwaraewyr a'r cefnogwyr yna i bawb i weld. Ac mae yna nifer wrth gwrs yn trafeilio drosodd miloedd ac wedi gwneud gwyliau teuluoedd ac yn y blaen allan o'r trip yma ac yn mynd i fod yna yn gwisgo'r tîm coch a mynd i fod tu ôl i'r tîm. Felly mi fydd hynny yr ysgogiad gorau bosib i'r chwaraewyr ar y noson ac gobeithio gallan ni ddiolch iddyn nhw yn y ffordd orau bosib wrth gael canlyniad ydyn ni angen. Chi wedi sôn am y cefnogwyr, bydden nhw'n dod gartre o Cyprus yn syth i Gaerdydd ar gyfer y gêm na yn erbyn Israel. Yn eu pennau nhw, felly fod yn gêm i fynd â Chymru draw i Ffrainc. Dwi'n gwybod bod ni'n wahanol yn eich pen chi, ond mae'r ddwy gêm nesaf yma, y potensial i fod yn rhai enfawr o ran Cymru. Mae yna gymaint o ffactorau, dibynnu pwy sydd yn ennill yn erbyn pwy, be di'r canlyniadau eraill. Does gynnon ni ddim rheolaeth dros yna. Yr unig rheolaeth sgynnon ni dros dyfo di perfformiadau ni'n hunan. Ac gobeithio, os gan i'r perfformiadau yn gywir, yna wneud y canlyniadau ddilyn. Ac os wneud hynny, yna gan i edrach ar ôl y ddwy gêm i weld be di'r sefyllfa. Ond rwy'n dweud, y targed rwan ydy Cyprus.